Je dirige une, une équipe d'une dizaine de consultants qui travaillent tous dans le domaine de la gestion de la sécurité et de l'information. Pour l'analyse de risque, alors là je suis parti, j'ai dû faire quelques hypothèses. J'ai une occupation tellement prenante que souvent j'ai l'impression que ma tête ne s'arrête jamais. C'est ce que j'apprécie dans la montagne, c'est le fait qu'elle puisse m'apporter une fenêtre ouverte sur autre chose. Je suis tout à la nature, tout à la grimpe. Il n'y a rien d'autre qui existe que juste les cordes, les mousquetons, le matériel, le rocher, le soleil ou la pluie et la montagne. J'ai commencé à grimper vraiment à l'âge de 10 ans. À chaque fois qu'on retournait en montagne, j'essayais d'aller un peu plus haut avec mon père. Et puis j'ai progressé. J'ai commencé à pratiquer la cascade de glace, à aller dans des endroits où mon père ne voulait plus me suivre. mon grand désir de pouvoir pratiquer, mon sentiment très fort d'être tellement bien en montagne, d'avoir le désir de m'élever, euh, le désir d'être dans l'effort physique, euh, le désir d'avoir une vue magnifique quand on arrive au sommet. Mais j'ai euh, progressivement réfléchi à, à ma pratique de la montagne. Aujourd'hui, je suis dans un rapport, à mon sens, apaisé avec la montagne. Je ne vais plus dans des endroits où je me dis qu'il y a le moindre risque que je puisse ne pas rentrer à la maison. Parce que pour moi, rentrer à la maison, c'est vraiment important. Il n'y a pas de sens à la montagne, à l'alpinisme, sans pouvoir rentrer à la maison, être avec mes enfants. On habite à Lyon, on a une vue magnifique sur les collines du Beaujolais, avec un paysage doux, un relief. Tranquille. Il y a un fort parallèle entre l'alpinisme et beaucoup d'aspects de la vie. La vie en couple, par exemple, quand je grimpe et que je suis avec Natacha, on est encordé ensemble. C'est un peu pareil dans la vie, on est tous les deux une cordée magnifique. On s'assure à tour de rôle, on grimpe. Une cordée, ça communique, ça a besoin de, de se rassurer mutuellement dans des passages qui sont difficiles. La montagne c'est voir une perspective qu'on n'a pas euh, bien souvent quand on est dans la vallée ou dans la plaine, c'est voir loin, c'est voir très loin. Euh, c'est euh, dépasser un peu le cadre de sa vie euh, court terme, le bout de son nez comme on dit et c'est euh, voir euh, bien au-delà avoir la possibilité de faire euh, des plans euh, dans la durée. C'est bon chérie, on y va. Je suis consultant en management des risques, je suis marié, père de famille. Je suis accompagnateur en montagne et alpiniste. Je m'appelle Mathieu Benazar et je suis mormon.